Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи 27 шықәса ҵуеит. Уи иааннажьыз ахәрақәа аамҭа маҷк ихнаҽызаргьы, аҵыхәтәанынӡа аӷьара уадаҩуп. Ицәгьоуп аибашьҩы изыҳәан аамҭа анышәара, аха уззымиааиуа ачымазара иара атәы ҟанаҵоит. Мызқәак раԥхьа иԥсҭазаара далҵит аибашьҩы, апатриот, агәымшәаразы амедал занашьаз Витали Леуа-иԥа Ҳараниа. Зхы-зыԥсы зегь аҵара-ааӡаратә ус иазызкыз Витали Леуа-иԥа аибашьра иалагаанӡа аус иуан ааӡаҩыс Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны. Иара фҩык ахшара драбуп. Аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа рзы иҭаацәа ирымаз амашьына лас ала Гәдоуҭаҟа ицоит. Витали аамҭак азы Аҟәа даанхоит, аха нас далҵуеит, дцоит иҭаацәа рышҟа. Анаҩс хьаҳәхьачарак ҟамҵакәа, 18 шықәса ирҭагылаз иԥа Ҭемыри иареи аԥсуа еибашьцәа инарывагылоит. Аԥсуаа ҳҟны иаԥым аԥа аб дихцәажәо, акызаҵәык усҟан саб иигәаӷьыз сара исылымшар ҟалап, уи уажәоуп ианеилыскаауа, иҳәоит Ҭемыр. Абри ааигәара саҟамкәан, есқьынагьы сицәыбналон, нас, саҭамыз ус ахьысҳәо, аха хараны, нас, абри, нас, иаҳа абас уеихәаԥшуа аасҭа, уеибамбаӡакәан уаҟазар, иаҳа угәы иаҳа иҭынчуп, ус узхәыцуеит, мамзар, егьыс ани уеивагылаҵәҟьан уцаҵәҟьозар, усҟан иаҳа ани духьчару, уеибашьру, иҟауҵо уақәымшәозар акәхап иаҳа. Схы иаҳа ицәысыхьчон иара иаҟантәи, аиаша азыҳәан, усҟан, насгьы сқәыԥшын, сзымхәыцуазар акәхарын. Иахьа даҽакала иауп адунеихәаԥшышьа. Витали игәы иҵхон иара дахьиз, дахьааӡаз Џьгьарда ақыҭа, иагьиӡбоит ишакәхалакгьы Мрагыларатәи афронт ахь ацара. Аԥсны аибашьра цоижьҭеи 11 мзы ҵуан Гәдоуҭантәи Очамчыраҟа амшынла адесант адәықәҵара азҵаара аныӡбаз. Уи хықәкыс иаман Мраҭашәаратәи афронт ахь алаижәылараны иҟаз аԥсуа еибашьцәа ацхыраара рыҭара. Аминистр оборонас даан Соснали, абри ус ирыӡбны ирыман, абри Восточный фронт ахьы адесант ашьҭра. Абри зегьы еиҿкаатәын, ус маӡала аиҿкаара ҳадырҵеит. Адҵа анҳарҭа, ауаа реизгара ҳалагеит. Абри адесант аҟны Заур Чанҭа-иԥа командирс даан, сара аштаб сеиҳабын. Аҷкәынцәа Восточный фронт ахь иаҳгарц азыҳәаны, Очамчыра ахылҵшьҭрақәа аҷкәынцәа, нас хатә гәаԥхарала убрахь ацара зҭахыз аҷкәынцәа еизаҳгон. Абарҭ аизгара ҳаналага, абра иааит, дааит Виталик Ҳараниа иҷкәын Тимур дицны. Ари аҷкәын, нас, уахь сцар сҭахуп ҳәа, са сыџьгьардатәуп аниҳәа, нас ари абаталион еиҿаҳкаауаз аҟны далаҳҵеит. Ари абаталион 300 инареиҳаны ауааԥсыра аҵанакуан. В основном убри абаталион аҟны ишьақәгылаз, иҟаз зегьы, аҷкәынцәа зегьы уахь Тҟәарчал иатәыз, Очамчыра иатәқәаз, абас еиԥш иҟаз аҷкәынцәа ракәын. Абраҟа абаталион аҟны аби аԥеи, аишьцәа, аиҩызцәа абас рҽеидкыланы, абри ҳбаталион иааиуа, абас аиҿкаарақәа шьақәыргыланы иҳаман. Ари абаталион еиднакылеит хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа, Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа, агәыԥ Шьараҭын. Аибашьцәа Мрагыларатәи афронт ахь ишдәықәлоз зынӡа имаӡан. Ԥхынгәымза акырзы ашьыбжьышьҭахь аӷба дуқәа ҩба амшын ихылоит, акы ишьҭнахуеит аибашьцәа 300-ҩык инарзынаԥшуа, егьи абџьари аџьаԥҳани. Аӷбақәа амшын агәахьы инеиаанӡа аӡәгьы издырӡомызт иӡхыҵран иахьыҟаз аҭыԥ. Нас адырра рырҭоит Очамчыра араион Тамшь ақыҭан ҩ-ӡык рыбжьара ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы ишыӡхыҵуа. Уаҟа ирԥыларан иҟан Мрагыларатәи афронт аибашьцәа. Ҳаӡхыҵран ҳахьыҟаз аҭыԥ аҟны иалымҵит, избанзар маҷк аибамдыррақәа ҟалеит, ҳаӡхыҵит ҳара, абри аселитровый склад ҳәа ауп Тамшь, убри аҭыԥ аҟны ҳаӡхыҵит. Аха абраҟа убыс еиԥш иҟалеит аҭыԥ, маҷк, нас, абас заболочен, абас иҟан аҭыԥ, уаҟа град зымцар ҟалон, ҽак зымцар ҟалон, аха, ну, ишыҟазаалакгьы ирманшәаланы абри атрасса ҳкылсыртә еиԥш убыс иҟалеит. Ҳаннеиуаз амомент азыҳәан дара ақырҭцәа ари рыздырӡомызт. Ушнеиуа, абри амҩа уанылан, наҟ атрассахь, абри Тамшьтәи ашкол ахь уцозар, иҟоуп ҭыԥк, аихамҩа уахысроуп. Аихамҩа абри аҭыԥ аҟны ҳаннеи, рыҽрыхианы итәан ақырҭцәа. Аха аҵх агәы, нас, асааҭ 5 уахынлан абасшәа иҟамзи, даргьы ргәырҽанӡамкәан ҳрықәлан, убысҟан абри столкновение ҳәа изышьҭоу аҟны инеиҵамкәан уаа 100-ҩык убраҟа иаҳшьызар ҟалап. Дара рганахьала ҳара ааха ҳмоуӡеит. Ахысрақәа анаҟала, акы шыҟалаз еилыркаазар акәхап, Очамчыра апорт аантәи аӷбақәа рыла иаҳа ихысуа иалагеит, аха иҳалшеит ҳаӡхыҵырны абна ҳалалартә еиԥш. Аградгьы ҭаҳгеит, аградгьы абнаҟны иларгыланы нас иаҳҵәахит, градла узцаӡомызт азыҳәан ҳара ҳаибашьуа, ҳаибашьуа мацара атрасса ҳкылсыр акәын, абри сара группа непосредственно сахьцоз, абри Виталик Ҳараниа иҷкәын Тимур, абарҭ ҳгруппа аан абас иҟан, ҳақәшәеит ҳара абри Тамшь анышәынҭрақәа ахьыҟоу, ишиашоу ашкол аҟны абри агруппа исымаз ала, абас ала убрахь ус ҳнеиртә еиԥш иҟаиҵеит. Ҳаӡхыҵит. Аха убра есымша иаҳҳәоит, нас, адесант, адесант, ҳара ирацәаны џьабаа ҳбеит, са сашьцәа уа иҭахеит. Изгәаҳамҭаргьы ҟалаӡом, Тамшь ашкол аханатә, убра аԥсуаа бронетехника анҭадырхоз, хәҩык роума, 10-ҩык роума, сыздыруам, ақырҭқәа рхәы ҩнаргеит. Аха нас аныуаа рхәаҿы, арахә рҭыԥ ыҟан, аферма ҳәа иахашьҭоу, убрантәи ақырҭқәа лбан, абри ҳдесант ҳнырҵәара иалагеит. Убра иҭахаз рацәоуп, Риквава, аԥсуа хаҵа, Пеԥе ицын, иԥа дҭахеит, Дараселиа Рамин Кәтолтәын дқәыԥшын, убригьы 30 шықәса ихыҵуан. Шьурбиа Анқәаб Ӷәаԥтәи аҷкәын, ашьыжьымҭан абас Умарџьобуа напхгара риҭон, урҭ дара ӷәӷәангьы иҟан, Ерцахә ҳәа ус ҳрышьҭан, Заза, Гамгьы, Ратиа, Никита, Ирина Кәакәасқьыр-ԥҳа, Лиана Хәытаба, абарҭ ақәшәеит. Ахәра иоут ашьыжьымҭан, асааҭ 4 аҿынӡа ичҳаит рыцҳа, асааҭ 4 азы аамҭа знык аҩбатәигьы, уигьы уа даҳцәыршьит. Нас, это наши ведущие бойцы, Рудик Агрба фырхаҵарала дҭахеит. Мысра абаталион анеиҿыркаауаз абеи аԥеи Ҳараниаа дрықәшәеит Џьумбер Бибиа. Аибашьра ҟалаанӡа Ҭемыри иареи Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны аҵара еицырҵон, еиҩызцәан. Тамшь ианыӡхыҵ нахысгьы аибашьра еилгаанӡа еицын. Ақырҭқәа Тамшь ашкол ианаҳцәыҩнала, нас даргьы ибналан имцар азыҳәан рышьҭахь рыԥхьа, абас иаакәшан аԥсуаа гылеит, абра Тимур Ҳараниа, Аполлон Ҳараниагьы, убасҟан Руслан Блаб, Шьараҭын группа ҳара еицыз еиҳабыс дҳаман, Аԥсны афырхаҵа ҳәа иахьа ихьӡуп, ари апулемиотла аус иуан. Убра 2-3 сааҭ аиҿахысра ӷәӷәаны иҳаман, ҳаизааигәахон, зны дара арахь иаҳцәажәон, зны ҳара уахь ҳнаскьо, Колбаиа Дима ҳәа убригьы 16-16 шықәса ракәын ихыҵуаз, Риваз Жваниа ҳәа уигьы нас дҳагхахьеит. Руслан Сараглы, арҭ аҷкәынцәа ҭахахьеит, иахьа имаҷым. Ҳаиҳабы уа даҳцәҭахеит. Убри ақырҭқәа амцхә дырзааигәацәахан, абарҭ Абиԥеи ҳәа сара телехәаԥшралагьы знык-ҩынтә исҳәахьеит, фырхаҵара аарԥшны, Абиԥеи ибар ҩны иааит, иҳазҳаз, сыцхраара иалагеит. Убра 40 минуҭ аҟара Ҭемыр Аблаб ипулемиот ала дхысуа, Виталик, ари Аԥсны дафырхаҵоуп, Аблаб иҭыгара дҳацхрааит. Уи аамышьҭахь Аполлон ари нас ииуль операциа ииуль 2-ла еилымгаӡеит. Кәыкәын Ҵарандиа даҽазныкгьы ҳаашьҭихын, абри Цагера аганахьала ақырҭқәа рымчгьы-рчқәа убра Аполлон раԥхьа игылаз аӡәы иоуп. Нас абри Барганџьиаа рхәы ҳәа нас шьоукы ирҳәоит, ана ҳпроцесс издырам, аха абри Абиԥеи Аполлон хықәкы хадас иҳаиҭеит, ақырҭқәа рбронетехника аанаҳамкылар, аԥсуаа Аҟәа рзымгар ҟалоит, иауазар зықьҩылагьы ишазуеит, абра 2-3 сааҭ ачҳара аашәырԥшит, 2-3 сааҭ акәӡам. Дара аанаҳкылеит, саџьабаа ума ибеит, ари артиллериа, аградқәа рыла, установкақәа рыла, миномиотқәа рыла, акрыҟазар зегь ҳаларыжьуа ираҳамҭаӡеит амҩаду. Нас Цагера ажәыларақәа ҩыџьара, ҩынтә-хынтә иҟан, уаагьы ихала иархәеит. Аполлон дахалахәымыз аиааира амш азааигәара азыҳәан уаҩы изыҟаҵамызт. Аибашьра анеилга ашьҭахь адесанттә жәыларатә баталион акомандир Аԥсны афырхаҵа Заур Чанҭа-иԥа Зарандиа есышықәса еиқәшәалартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥиҵоит уи иалахәыз зегьы. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы урҭ аиқәшәарақәа залмыршахеит адунеи зегь аҟны ицәырҵыз ачымазара иахҟьаны ҳәа азгәеиҭоит иара. Ԥыҭҩык аҩны итәаны рхәыҷқәа дәықәырҵон, аха уи ихәыҷы дәықәимҵаӡеит, ихәыҷгьы иаргьы еиццеит. Деибашьуан аҵыхәтәан аибашьра еилгаанӡа. Уи нахыс есышықәса 25 шықәса сара еизызгон зегьы. Ари иара хәыҷык дҳаиҳабын, есқьынагьы иара атолбошьра иаҳҭон. Цәгьала сгәы далсит, иԥсаҭа шкәакәахааит. Витали Ҳараниа иҩызцәа рыбжьара Аполлон ҳәа акәын ишишьҭаз. Иара данқәыԥшыз инаркны аԥсуа литература агәыбылра иман, ихы цәырымгаӡакәа ажәеинраалақәа иҩуан. Аԥсуа бызшәеи апоезиеи дрызҿлымҳан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга ашьҭахь иара инапы иҵыҵит имаҷымкәа ажәеинраалақәа, апоемақәа. Витали Ҳараниа ииҩыз ажәеинраалақәа ирылхуп ашәақәа. Акомпозитор Тото Аџьапуеи иареи реибадыррагьы ус баша иҟамлаӡеит. Иара инапҩымҭақәа изнеигеит амузыка алихразы. Ҳара ҳаиҩызара ари ус баша иҟамлаӡеит. Иажәеинраалақәа абри иҳәеит, уаша ашәақәа ҩуан аҭабиақәа рҿы. Уи ашәақәа рыла жәыларахь ицон. Аиааира аҷкәынцәа рыԥсҭазаара хьаас имкыкәа ишԥсуаз рдыруа, уашәақәа абас еиԥш бџьарҵас ирыцхраауан. Абри иабзоураны изыҩқәаз ашәақәа ыҟоуп, иузаҳар сҭахуп, иҳәан, аҩны дааит. Даара агәаҟра дуқәа ирызкыз иашәақәагьы агәаҟрақәа уаарылганы аԥсҭазаара бзиахь уианагон. Ус еиԥш иара игәалаҟара ыҟан. Еиҳараӡакгьы Витали Ҳараниа ииҩыз ажәеинраалақәа зызку ҳаԥсуа еибашьцәа роуп. «Улаша» ахьӡуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку ацәаҳәақәа. Анаҩс уи ашәаны иҳәоит раԥхьаӡа Тото Аџьапуа. Раԥхьаӡатәи исыдигалаз «Улаша» ҳәа. Уи ҳара Аԥсны мацара акәым, Аԥсны жәлар рымацара ракәым. Адунеи уаҩра злоу зегьы рзыҳәа ихьӡырҳәага дуны Анцәа иишаз Владислав Арӡынба изку «Улаша» ҳәа ажәеинраала аҩны инаганы исзынижьит, дысзаԥхьеит. Иаразнак аамҭа мгаӡакәа аҽныҵәҟьа амелодиа снаҭеит, иажәа ссирқәа исызнеигаз. Иԥсы шҭаз инапаҿы инаганы идыркыртә еиԥш аҭагылазаашьа соуит, иҩызцәа ус исызуаз, дзыхьчоз, иусура зыхьчоз рыбзоурала. Витали иуаҩра, ахцәажәара, уи даараӡа уаҩ абри аӡыхь бзиа ауаҩы ианылбааит еиԥш, абас иаԥсуара абзиарақәа зегьы аԥсабара иабартә еиԥш азцәыргара Анцәа иаҭәеишьеит. Ҳаԥсуаа ацҳа аҿыҟәа акы амырхьӡакәа ирызгоз, иреиуаз дрыдкыланы, иахьагьы уахагь дыԥхьаӡартә еиԥш ихаирԥшит Витали Ҳараниа. Ауаҩреи ақьиареи злаз, ахӡыргара иашьҭамыз Витали аҵыхәтәантәи аамҭазы игәабзиара гәыгәҭаижьзар ҟалап инапы злакыз иус анагӡара дахьымӡар ҳәа дшәаны. Зкьыԥхьра даҿыз ашәҟәы иԥа Ҭемыр изынижьит иахьнеигашаз иаҳәан. Зыԥсадгьыли зыуаажәлари рымаҵ аура еснагь иазыхиаз аибашьҩы аԥсуа хаҵа Витали Ҳараниа иԥсҭазаара ҿахҵәоит. Аҭаацәа рзы иуадаҩуп ирзааигәоу данрыԥхо. Владимир Ҳараниа иашьеиҵбы ицәыӡра даара иқәыӷәӷәеит, аха аԥсҭазаараҟны Анцәа иузааигәоу зегьы уанымшәар залшом, иҳәоит иара. Иашьцәа ҳәарас иаҭахузеи, зегьы ргәы днархьит, аха сара еиҳа иҵауланы сгәы снархьит, избанзар, сеиҵбы иакәын, сара 7 шықәса рыла сеиҳабуп. Иара даԥсуа цқьан, аԥсуара азыҳәаны даара аџьабаа ихы иаирбон, абызшәа азыҳәан игәы ихьуан, есқьынагьы излалшоз ала иажәа ахьӡырнагоз ихы иаирхәон. Аибашьра даналахәызтәи иҩызцәа ирҳәеит, ҳа иаҳзымдыруазгьы ыҟан, егьин, аха сара еиҳарак убри аибашьра иалахәраҿы пату ду зқәысҵо иҷкәын хәыҷы диманы, абри машәыр сцәыхьып ҳәа дымшәаӡакәан, иаҭахуп, Аԥсны аиқәырхараҿы ашәара аҭахӡам ҳәа иӡбны, абри диманы, ишыжәдыруа еиԥш, уажәшьҭа десант нҭхыҵуаз дрылан. Шәарҭгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Абри дышәгәалашәаны, ажәақәак изырҳәандаз ҳәа шәгәы иаанаганы абри ахьеиҿышәкааз. Адунеи ду зырԥшӡо, изыркаҷҷо, ауааԥсыра абзиабара рыбжьазҵо, аизгәыбылра рызҭауа, ауаҩра кәылӡыс иашәу Анцәа иишаз аԥсуара адунеи иақәлахоит, амин. Абас иҟан Витали Ҳараниа ииҩыз ажәеинраала, анаҩс ашәаны аԥсуа чарақәа рҟны игаларц ииҭахыз, ачараз аԥшьалԥхара захьӡу. Инымгыло ицо аԥсҭазаараҟны хымԥада иҟалоит агәырӷьара, ачара. Витали Ҳараниа иԥсҭазаара аанкылазаргьы, иаанхоит изызҳауа абиԥарақәа зегьы еимырдало иара инижьыз ажәақәа, ашәақәа.